nonse kumene muli tsiku la lero pa 12 August 2024 ndabweranso ine mzanu m'bale wanu ndi programu ija ya Pagalaundi. Pagalaundi pathu pa tsiku la lero tayamba ndi nkhani imene ikumvetsa chisoni kwambiri yomwe yachitika ku Salima m'mudzi mwa Tiyeka Mbalame. M'mudzi mwa Tiyeka Mbalame mmene mwachitika nkhani yomvetsa chisoni imene bambo wina yemwe akudziwika ndi dzina loti Dayton wadula maliseche a mwana omupeza pa zifukwa zodziwa yekha. Guys, zosakhala bwino. Komanso pagawandi pomwepo lero lino tikuwuzeni kuti chikwawa yamukana chikangawa. Pakumveka bwino ka chikwawa yamukana chikangawa. Chikangawa wakanidwa kuchikwawa. Chikwawa yalankhula wagendedwa waenda wauyo waenda wachibia waenda chozemba limodzi ndi madamu tangoganiza ninu mwende adona wina waye basi maupusisana undoja lino kuyambale waero sachitika lero lino ndithu ndi Mr. Chikangawa kuchikwawa. Okay, background pomweponso tabwera ndithu kuti tikumasuleni tikusakanizeni muno mulimo nkhaniyi ndikuwika mala mmodzi yokhuzana ndi njanje imene ili ku Maraka yotiyechoka kwamwe ku Mosambiki. Okay, motero tibwerere pa nkhani yathu yoyambirira. Mboma la Salima kwa Tiyeka Mbalame bambo wina yemwe akudziwika ndi dzina loti Dayton wadula maliseche a mwana omupeza pa zifukwa zodziwa yekha. Zinthuzi zinachitika dzulo pa 11 September 2024. Mwanayi anathamanga naye ku chipatala cha Lifeline koma wamwalira madzulo a tsiku lomwelo. Tunena pano bamboyi ali m'manja mwa polisi. Guys, nkhani ndi imeneyo. Mwana amene mukuona ndithu muchithunzimu wapangidwa chipongwe chatolocho ndi bambo mupeza. Tsono nkhani yomweyi ifeyo titathamangathamanga ndithu kulumikizana ndi anyamata Pagalaundi fusafusa anthu amene ali kufupi ndithu zadziwika ndithu nena kuti bamboyu amafuna kukhwima. Sinangayo anamuwuza ndithu zoyenera kuchita koma mwatsoka sizinayende mmene amafunira, sizinayende ndithu mmene sinangayo amafunira chifukwa zimene zinafunika simene wapangira mkuluyi. Mkuluyi wapangira chipsera mtima chifukwa mwanayu kuti amudule si zimalongosoka poti ndi mwana ndipo pali ululuso ndithu. Kumafunika ndithu kuti amudule mwanayo kusongako saizi yabwino kuti akwanitse kupita ndithu ndi kachidutswa kamene angaduleko kwa asing'anga. Ndipo kumene kuchako asing'anga akagwisa ntchito kachidutswa amenekoko ndi kumukonza mpakana mwanayo adzikula malayo ipola kunoma chifukwa choti kachidutswa kake kaja kagwisidwa ntchito mbali inayo ndi asing'anga achawo kuti bamboyo achite bwino. Mwanayo sangadzaberekenso sakanaberekanso koma tsoka ndilo sanadule moyemerera mpakana mwana wakaya magazi ochuluka ndi kumwalira. Tipepese ndithu akubanja onse oferedwa
izi sizinaende bwino. Komanso guys, osanamizidwa alimbikirani maganyu osakanizinya zochita inde pamalawi pavuta. Koma nayi mchitidwe uwu umati basi ufuna kulemera mwachalo sakasaka zachibule siwabwino. Fukatukilana pano even sinangayo wathawa kale akamva kuti nkhani ija uku yayipa, ndipo tuganiza kuti wathawira ku Mosambiki. Okay, nkhani imeneyi ndi mmene yakhalira and apa tikudziwisenso ina nkhani imene ili pa ground imene ili yanopenape yanyuwani brand ikananuna mitu pa ground kusipali bwino guys, pa ground sipali bwino. President Lazarus Makafe Chakwera lero waenda chimia waenda kuzemba kuthawa kuchikwawa inaliko nditu anyamata umati yayi ifetu abo basatikuulano kumusa iwe mufune musafune muhuna kutidziwisa ife kuti china kumanga kwakeko kodi validi kufukukuza kwa njira ina tikufuna ripoti yolongosoka. Anyamata batseka paseu ndipo bullet nditu live bullet anabuka amene koko wandera nditu apolisi kumanoti amike na malenga kuti apolisi wa maomba mwanzeru ndipo sa maomba direct amaomba nditu mwamba kumabe zinjozomaopa kuti apolisi akamaomba mwamba kuja kumatawa zachikale zinakha zinapita zezamagedzana mwenacho mtanoni zinapita ndikamuzu pamaomba akamaomba anthu akumapita konko moti lero lino zachitika. Mr. Chimkangawa aziona zimene zozo ali ndi madamu izizochitika ali ndi madamu kuthawa ndithu modanakona ulendo upita ku Blantyre ikakubwerera ndithu ndikukadusira njira zina. Izo ndithu zachitika lero pa 12 September 2024. Chabwino ndikubereseninso ina nkhani chikwawa ari kumene ku West Bank kumeneko galimoto ya MCB yabwezedwa pakhate pompa pakhate yabwezedwa anthu akuthamangisidwa ndithu momwe mukuoneramo anthu akuthamangisidwa ndithu kubwezedwa kuti awuzidwe chilungamo chenicheni chakuchikangawa uku ndi West Bank pano paphimbi pano pakhate pavutilatu ndithu pavutilatu. President achakwera kuchokera ku Lifunzu kupita ku Blantyre komanda atafika pakhate ndithu papeza kuti pakuunganira natu apa akubwereranso ndithu ndiye kuti adusa ndi kuthekerani ndi mmene zilinso West Bank magalimoto ndithu akubwerera ndithu ndi asilikali ndi amene magalimoto yaphwanyidwa imeneyo yaphwanyidwa ya asilikali kuphwanyidwa yapindidwa ndi miyala ndithu mmene zili ndithu lili ku West Bank anthu akwiya ndithu ndi ulamuliro wa Chakwera. umo ndi mmene zinalili ndithu ku Chikwawa. Chabwino ndikubwereseninso nkhani inayi yokhuzana ndi njanji. Akuluakulu njanji imene yachoka ku Mosambiki ndikufika ku Maraka. Nkhani yabwinobwino ena kuti ndi chitukuko misonkho yathu chabwino. Yes, koma palibe chanzeru chimene chachitika tikakamba kumbali ya njanji chifukwa akanena kuti njanjiyo ikufunga kuti ikafike komwe kulindi ine ndikusikimizirani kuti sizitheka. Reason why sizingatheke chifukwa pantamo ndi pamene pali povuta
Nyanja inasiya kugwira ntchito mu zaka zimene Kamuzu akulamulira. Madzi atabwera ndithu anakokolola pa Ntayamoyo, ndipo Ntayamoyo sanathe alipobe. Pachifukwa chimenecho kuti aduse ayike njanji kapena kuti aduse njanji pa Ntayamoyo, choyambirira chimene chikuyenera kukonzedwapo ndi bridge. Mayi Joyce Banda anayeserapo kuyika bridge, inakanika bridge imeneyo, madzi anabwera ndikukokolola. So kuti bridge ikhalepo pamenepo si chinthu chamasewera, si chinthu chamasewera, si chinthu chamasewera. Pali ntchito yachikulu ndithu. Eni ndalama zake zimene zikunena zachepa kwambiri, tikapatiriza ndi corruption akasololamo zachepa kwambiri, ndipo sizingatheke. Mwachidziwikire njanji imeneyi ithera kumala komweko. Okay, njanji ikuthera kumala kavuto palibe. Koma chanzeru chimene boma ikanapanga ikanakonza malo kunena kuti mafuta akafika kumanga azitsitsidwa kumokunja ndikusungidwa. Magalimoto azipangano zoti akhoza kuchosa kumalani mausati sitima yafika achose mu sitima mokenako. Zimenezo ndoti mwachidziwikire sizingamachitike pafupipafupi. Koma anapangira kuika matanki awo malo osungira mafuta azingowasunga ku malo omwe. Mwachidziwikire kuti apanyenso zimenezo anthu nsanje chikwawa ziwayendera bwino chifukwa maulendo amene awo mate akupita kukatenga mafuta kumene kuchako kuzichitika mabizinesi ena ndi ena. Onena kuti atukula malaka. Koma malaka amene akunenedwerayo sika training center, malaka amene tikunenapayo ndikomwe ndithu malire ndi Mosambiki chifukwa ndi kumenenso kuli njanje. Njanje sinapite kutali, sinafike patali, ndikomwe ndithu malire ndi Mosambiki. So pagrawundi kayi sikali bwino, pagrawundi sikali bwino, grawundi yotere iyi grawundi iyi sili bwino. Ndipo mphani kuti wamene mwini kuthekera kufikisa uthenga wa afikisireni big maniyo ubige pagrawundi kapaipa kuti mesa mukati after 2 years ngati simuyendesa muno mutu ya upanji mungutu ya 4 years yakwana mungutu ya mulibe ndithu ndi asilikali vuto kalibe chifukwa mbelu ayi loko mwana ndithu awira kudziwa kuti Mr. Chikangawa zawavuta ndipo zawavuta Wow, 'Galao. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154